куйлӧ лым пиын. Тайӧ немец. Рыжӧй юрсилӧн противнӧй рӧм. Сійӧс тӧдӧны Варшаваын и Мецын. Паськыд туйвывса бандит и вӧр. Чипанӧс эг вилы аслам нэмын. Аддзи тайӧс и эз дрӧгмун ки. Гунныс тайӧ белорусскӧй грездын стенъяс вылӧ резіс челядь вир. Медым куйлӧ. Понлы сэні места. Кырныш медым нетшкас зывӧк шой. Эм закон. Народнӧй грӧзнӧй местьысь пеж бандит оз пышйы и оз коль. Кокни лои друг скаткалӧн груз, вуні ӧктыны пельк автомат. Мелі шонді, кыдз окалӧ му, гашкӧ, первойысь аддзис солдат. Гӧгӧр чӧв, гӧгӧр лӧнь, озӧ ылӧд. Тайӧ чӧвлунлы эскыны кыдз. И отважнӧй солдат-победитель мыйкӧ кывзысис, кывзысис дыр. Сэсся горӧдіс: «Помалім! Вермим!» Чужйис кок улысь вӧрӧглысь шой. Тайӧ радлуныс синъясысь перйис сӧстӧм лысваысь югыдджык войт. Ставыс радуйтчис, нюмъяліс, гораліс, ылӧ паськаліс и енэжлӧн от. Сідзкӧ, шулім, кыдз лӧз Волга дорсянь войяс би пыр эг весьшӧрӧ лок. Босьтіс мыш вылысь тэрыба скатка, киӧн чышкыштіс пӧсялӧм юр. Сідзкӧ, кольӧм сражениеяс адын менӧ куснитны вӧрӧг эз куж. И боец, коді пасьвартіс врагӧс, коді тышъяслысь вуджис кузь туй, тайӧ асылӧ первойысь аддзис, мыйта мичлунсӧ восьтӧма му.